Assalamu alaikum warahmatullah. Aijja ekkán Malaysiar beci feli beci viral news onoralla loiyóre aigí, video beci lamba noóibo, 1 minit 2 minit óibo de becót. Onora zibá niki háf de hoddá asé yá, ibá óilde 100 kilo, 100 kilo ola eddur uggúa háf, ar íbar lamba óilde 10 mitar hañsé hañsé. Toi háf ibá óilde ekkán zoñlottú endila Malaysiar Terenganor mazé ziyán niki Kampung Raja hoiyóre asé de asé, yíanor mazé aijja bibinno háttottú aró bec bec óiye de, tunor mazé zoñlottú ziyán niki bálai bomba asé de asé, bossútor mazé. E bálai bombar muúntu, mani dháki dháki mikká eriya bazé aiyé no, goni goni 100 mitar hañsé hañsé anik óibo de eriya, endila ekkán góror muúntu aiccé. Baade bálai fulicor mazé kol goijjé, mani bomba fulic zibá asé íbaré eriya. Toi tarár torfóttu zaiyóre 5 minitor bútore háf íbaré dóijje eriya. Buijjó niya? Toi ítara mani teknik estemal goijjé, ítarattú sai saman asé, háf dóre de ín loi ruwa. 100 kilogram ola zodi háf den hoddé hoilé 100 kilo ola, 100 kezi ola. Íba yá añárar tuáñrar dóilla leça teça 50-60 kilo ola maincóre asanor sáte gili feri felaibó. Te háf íbaré dóri baade mani ki nohó, zibá niki Jabatan Perlindungan Hidup Liar hoiyóre zibá niki asé de asé, ítarare zibá yáto Taman Negara zibá asé, ítarare foóñsai diyé de eriya. Te yar baade bái, ene óile aró ekkán fotó diyó ma, ózode ibá yó soledde mac, ibár cúrur mazé dóijje diya, Malai zubanor mazé inore ular sawa en hoó, buijjó niya. Te Malaysiar mazé beci zaga ókkolor mazé zór dedde onora hoi faro honó thaimot. Te zóror thaimor mazé zoñlottú molottú ekká ekká niyeliyóre maincór góre góre aiyóre háf ókkol góloi goi diya tolla. Te onora tuáñra endila zoñl toñl asó de endila zagar mazé táko den hoilé úñciyar goríyore kiyal goríba endila eriya, buijjó né? Ar háf zibá dekó de asé, cúruttu zibá dekó de asé, inore añárar Rohingya zubanor mazé ki hoó onora hoi faro na, ende añí zani né, onorare añí test gorí saidde, buijjó né? Ular sawa en hoó Malai zubanot. Añárar hotát ki hoó, hone hoi fariba? Comment di hoiyó sai.